Upai nai. Gari rasta nathake na, emergency kam thaka karne bike pukhi kena ani di ase. So, enaka dukh pai kena ase koina apni khan ke ekdam request kuri ase. So, koa nishina SDO, PWD, aro DC, ADC apni khan milai kena etu rasta ke sai dile bhal ase koina ekdam request kuri ase. Etu laga rasta tu Arunachal te ja la rasta highway aro Yanu bosti te ja laga ekdam main pet nari laga rasta ase etu. Besi dukh pai kena moi khan etia bia halat te ase. So apni khan para JCB pathai dile besi bhal hobo koina apni khan ke etu request kuri ase. Angpa Council Chairman, Gaonbura khan para lead kuri na moi khan ekdam bharo loi kena ulai kena katisile, hoile bi opor para landslide tu ahi thakise, etu karne moi khan napara hoi jaise. Etu karne once again apni khan ke request kuri ase, etu laga rasta karne apni khan matha phari hoile bhal hobo koina apni khan ke ekdam request kuri kena etu bhelai dibo karne apni khan ke janai di ase. So, etu duita jaga ekla nohoi, besi bia rasta panchta choita jaga te landslide hoi kena ase. Etu apni khan para sai lobi. Etu jaga bi enaka giri kena ase. Rasta thakise koile hi sob tu ahibo pare. So, rasta block kuri dise koile tu ama khan tu bhuk para muri jabo. Etu karne request kuri ase. Thank you for watching. God bless you all. Next video karne subscribe, like, share kuribi koina etu bi janai di ase.